Иӡырго аԥсуа фольклор аизгаразы азҵаара нҵа ҿыц блала ишьақәыргылоу ҳмилаҭтә фольклор ажанрқәа рсистема инақәыршәаны иҟаҵоуп. Иара хықәкыс иамоуп ҳаамҭазы афольклортә рҿиамҭақәа еизызго ауаҩы иус арманшәалара. Ари ашәҟәы ҭыҵит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада, афольклорҭҵааҩ, кавказҭҵааҩ Зураб Џьапуа иредакциала. Аус адырулеит, еиқәдыршәеит Саида Ҳаџьыми Наала Барцыцԥҳаи. Азҵаара нҵа аҭыжьраҿы ацхыраара ҟанаҵеит Абаза-аԥсуа етнос арҿиара адунеижәларбжьаратә еидҵа «Алашара». Абри ашәҟәы даараӡа, шԥасҳәари, иуадаҩны иҟалаз акоуп. Исгәалашәоит иара ианцәырҵыз, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы Сергеи Лад-иԥа ҟәша деиҳабын, рыцҳа, иԥсаҭа бзиахааит. Усҟан ииит аидеиа абас еиԥш зҵаара нҵа шьақәҳаргылап ҳәа аибашьра ашьҭахь. Нас афольклорҭҵааҩцәа ара дтәоуп зегьы ҳхада, Шоҭа Хьыча-иԥа, иадгылеит уи аидеиа. Аха уи азыҳәан ҷыдала ԥарак раҳҭаӡомызт. Нас ишьҭахеит, 2016 шықәса раахыс академиа, нас «Алашара» захьӡу Муса Егзеков дызхагылоу акзаареи убарҭ аиқәшаҳаҭра анҳабжьаҳҵа ашьҭахь апрограмма ҳҩит, аԥсуеи абазеи етнос аиқәырхара иазкыз. Убри апрограмма иалаҳҵеит проект ҳасабала. Ааигәа иҭыҵыз аԥсуа фольклор аизгаразы азҵаара нҵа аус адызулоз азааҭгылеит уи шьақәзырӷәӷәоз аусумҭақәа реидкылара шымҩаԥысуаз атәы. Ари ашәҟәы аҭыҵра аԥсуа ҭҵааразы аҵак ду амоуп, уи зхы иазырхәо рзы ицхыраагӡахоит ҳәа азгәарҭеит дара. Иҟан жанрқәак, абри аҭагылазаашьа ахаҭа уҭанамыргылакәа, иаҳҳәап, нас, аԥсраҵас иазку, иара акырӡа ибеиахеит. Аҭагылазаашьа ахаҭа уақәымшәакәа аиқәыршәара, анҵара даараӡа ицәгьоуп. Иазгәасҭар сҭахуп, ҳазҵаара нҵа, уи ҳа ҳҿы мацара акәӡам, иара ус иҟоуп афольклор ахаҭа, ианыԥшуеит ауаҩы иԥсҭазаараҿы зегь реиҳа ихадароу ахҭысқәа: ауаҩы иира, аҭаацәара алалара, иԥсра. Иҟоуп иара убас иҿыцу ажанрқәа, аха урҭ рхарҭәаарагьы имаҷым усын. Азҵаара нҵа рызкуп афольклорҭҵааҩцәа, антропологцәа, аетнологцәа, акультурологцәа, аспирантцәа, астудентцәа уҳәа аԥсуаа ртрадициатә культура иазҿлымҳау зегьы. Ари ашәҟәы, ҳәарада, аӡбахә саҳахьан, аха исымбацызт. Схәыцуеит, абри заҟа ихәарҭахари, иаҳҳәап, иахьа ҳфольклор аклассикатә хкқәа, уажәшьҭа ҳара ианҳаамҭаз ҳнеины, абри сҭахуп, абри шышԥахәаԥшуеи ҳәа аҳәаха ҳамаӡаӡакәаны, ихала далаганы, дузаҟәымхуа, артистк иаҳасабала даланахаланы, ҳаргьы ҳаланахалартә еиԥш абас иаҳзеиҭазҳәоз ауаа иахьа иҟазаргьы имаҷуп Аԥсныгьы, Аԥсны анҭыҵгьы. Иахьа нас абри аҩыза аусумҭаҿы ҳааирц азыҳәан ирацәаӡаны ҳара ҳаԥсуа фольклорҭҵаараҟны иҟан аԥышәақәа, ижәдыруеит уи Сергеи Лад-иԥа Зыхәба ирҵага шәҟәы аԥсуа жәлар рҿаԥыц рҿиамҭа аҟноума, уи аԥхьагьы Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа, Артур Аншба, сара. Екземплиарк адагьы ыҟаӡамызт, шамаха иумԥыхьашәаӡомызт, «Ашколи аԥсҭазаареи» ажурнал, Џьулиета Ианкәа-иԥҳа раԥхьатәи абри, нас, афольклортә практикақәа рымҩаԥгара азыҳәан ахархәагатә ҳасабала убраҟа иҭлыжьыз, абыржәгьы исымоуп, ацәагьы ххахьеит, икәыкәны ицахьеит, аха сахьыҩуа аишәаҟны есымша убраҟа саԥхьа иқәу акакәны иҟоуп. Аԥсуа фольклор аизгаразы азҵаара нҵа атираж 350 ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.